To guys, keneka ase sob manu? To aji aro ekta video loi kena aise. To itu Swift Dzire ase. To Swift Dzire la side te kunba manu mari dise ahi kena. To mari kena ki hoise, pura running board tu pura chapta kori dise. To chapta kora piche te dorja bi lagise, dorja bi olop chapta hoise. Apni khan ke sob dekhabo poila. Itu sabi, pura running board tu ekdom bitor te gusai dise. To itu tu actual tu itu change kuribo lage, hoile bi change nakuribo koise malik pura. To itu repairing kuri dibi koise. To itu pura itu repairing kuribo. To keneka keneka repairing kuribo, itu tu apni khan ke ekbar dekhabo. To itu sabi, dorja bi pura chapta hoi kena ase, mar khai kena ase. To age side pura bi sabi. To itu pura 2 inch nisina gusi jaise bitor te. To itu pura kati kena ulabo etia. To keneka katibo itu apni khan sabi. Eneka kati dibo, matlab eneka kati kena banabo, matlab najanibo nisina banai dibo. To bitor te kuntu side pura katibo itu apni khan ke ekbar dekhabo. To etia video tu olop sabi, sa piche te apni khan ke dekhabo. To etia sabi, itu bitor te ripit ase, ripit pura tu kata nai. Ifale pura ekta side pura, matlab itu bahar la side pura kati dise aro niche la side pura bi kati dise de, kati kena itu ke sida korise. To etia itu welding maribo, final welding maribo, mara piche te itu tu putting khan halibo, hali kena color maribo, kun bi dhuribo naparibo itu banaise koina. To eneka hisab te banai dise tai ke na. To etia dorja tu olop chapta ase, dorja bi banabo, banai kena apni khan ke dorja bi dekhabo. To dorja bi matlab itu partition tu na ulabo, niche pura olop ulai kena tai ke sida kuribo. Itu piche te apni khan ke final video tu dekhabo. To olop apni khan sai dibi video tu keneka lage. To etia final welding mari ase. Welding mari kena tai ke finishing kuribo, finishing kuri kena painter ke di dibo. Itu piche te painter khan putting halibo, hala piche te final color maribo. To etia sabi keneka keneka welding mari ase. To itu sabi upor la side bi welding mari ase, mari kena khotom hoi jabo. To etia olop deri apni khan video tu sabi. To etia welding la kam tu complete hoise. To etia grinder pura finishing kuri ase. Welding kuntu kuntu jaga te welding marise, etu jaga te olop grinder mari kena kiba kuri di ase. Welding khan olop kiba finishing kuri di ase. To etu piche te welding la kam khotom hoi jabo. To etia welding la kam tu khotom hoi jaise. To etia painter khan pura putting hali ase. Etu sabi, tai khan putting halibo, hali kena etu piche te paper maribo, mari kena kiba kuribo. Aro etu sabi, age la dorja olop chapta thaka tu etu bi sida kuri dise. To etia final paint mara piche te keneka hobo, apni khan sai thakibi. Aro video tu share kuri dibi. To guys, etia gari tu painting complete hoi jaise. To etia apni khan color tu sabi keneka hoise, aro etu sabi running board bana tu ekdom pura gap khan pura thik thak hoi jaise. Aro dorja bi olop chapta thaka tu dorja bi sabi ekdom milai dise. Aro gap khan bi sai lobi ekdom bhal pura hoi jaise. To etia bitor la etu khan fitting kuri dise, fitting kuri kena gari tu malik ke deliver kuri dibo. Aro apni khan gari tu keneka lagise ekbar comment te kobi. Aro parise koile video tu share kuri dibi aro like kuri dibi.